Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛ bia kä mal, ɛ nɛr malä wëë kä yɛ, ɛ kool yɛn lɛr ti til yɛn ka liŋ. Ɛ jɔw banɛ kuɛn kä jɛ lɛr ɛmɛ, ɛ jɔw mi bec bec ɛ breaking news rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area. Ɛ dhɔr Jɛpɛ kiɛ dhɔr Murleni, ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛ dhɔr Murleni kiɛ Jɛpɛ, ɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti cikɛ ma̱k rɛy dhuaar da̱a̱n ti kɛ thi̱n ce̱tkɛ mɛn kɛn a lät kɛnɛ kɔ̱kiɛn bä. Ban jɔw mɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t rɛy ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk kamdiɛn kɛnɛ tin kɔn tin cikɛ ma̱k. Kɛn kɔn wä nhiam nyuakɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ku notification bell ku jɛ tuany kä lamni ca̱ri bä lamni ja thop i̱ gua̱a̱th ɛmɔ tin tuɔɔk bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɔw mi ca nuŋ rɛy wec go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca Murleni ma̱k, ɛ nɛy ti kui̱c kɛnɛ cikɛ wee gua̱thdan ti Murleni thi̱n. Ɛ ca kɛ pɛc ɣɔk, ɛ ti cuɔp kɛ 700, ɛ la Murleni ca ɣɔk ti 700 ca kɛ naŋ kä kɛ. Ɛ kä ca gaatkiɛn ca kɛ pɛc, ɛ duundɛ ɣöö ka̱n pekdiɛn ka̱n a lat kɛn gaat kɔn ca pɛc, ɛ kä Jɛpɛ kiɛ kä Murleni. Ɛ ca wunikiɛn bä ca kɛ näk ɛn gua̱a̱th ko̱r ɛmɔ, ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk, ɛ kä ca nɛy ti cuɔp kɛ bäŋuan ɛnɔnɔ. Ɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan, ɛ ca kɛ näk kä kɛ, ɛ kä wunikiɛn. Ɛ kɛnɛ tin ma̱k kɛ Jɛpɛ ɛ wa jiɛn kɛn kä Jɔŋley, ɛnɔ ŋäc kɔn kä Jɔŋley State. Ɛnɔnɔ, ɛ kɛ jɔw mi ca kuɛn mɛ wä ku kɔn lɛ latdɛ ni diɛw jɛ dɛra jɛn cäŋ nhiam kä ba wi̱c Jɛpɛ kiɛ Greater Pibor Administrative Area ba jɛ ma̱k ɛ nɛy ti jiɛn, ɛ kä Jɔŋley. Ɛ ka̱n nɛy tin kɔn tin ma̱k kɛ kɛ ka̱n ɛ kɔn lat duundɛ ɣöö ca lat ni jɛn ɣöö ɛ wa̱a̱ kɛ ŋuɛ̈tni ti ca rɔ rialikä rɛy wec kä Jɔŋley State. Cikɛ jiɛn ci kɛn wä dhɔr ɛn cual kɛ i̱ Manyabul Payam kä Gumruk County kä Greater Pibor Administrative Area. Kɛ cäŋ 15 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn, ɛ wa dhɔr Murleni wa jɛ ma̱k thi̱n, ɛ cua nɛy da̱ŋ bäŋuan cua kɛ näk, kä cua gaat ti ŋuan cua kɛ pɛc, kä nyɔk ca kɛ pɛc ɣɔk ti cuɔp kɛ 700, kɛ jɔwdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛ mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö la Murleni kiɛ Jɛpɛ cikɛ riɛmdan tok kɛ gua̱th mi bäär. Naŋ kɛn gaat kɔn, you know, näk kɛn kɔn. Ɛ ni pan kä jɛn ɛmɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ rik da̱ŋ rɛw ti ci tuɔɔk. Gua̱a̱thdan ɛ ci kɛn thorbil IOM organization ci kɛn pɛ̈th dee duɔ̱p, cu kɛn na cu kɛn kɛ dua̱ny mäc, ɛnɔ thorbil da̱ŋ rɛw ti jäl dee duɔ̱p, thorbil ɛ nhiam cɛ wä nhiam. Mi cɛ wä kɛ ɣöö cɛ mal wä kɛ pɛ̈th, thorbil dɔ̱diɛn tëë kɔɔr kulɛ nan ɛmɛ, cu kɛn thorbil ɛ nhiam cu kɛn ɛ yo̱ dua̱ny mac, cu kɛn geerɛ, cu kɛn ɛ bɛr lo̱ näk kɛn nɛy diaal kɔn tin te rɛy thorbil kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn kuak ŋäc kɔn min go̱o̱r Jɛpɛ jɛ. Jɛpɛ go̱o̱rɛ kuak, go̱o̱rɛ yio̱w, go̱o̱rɛ mac mi te mac thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ jɛn bä, go̱o̱r kɛn gaat. Ɛnɔ, ɛn ɣöö dee kɛn thorbil duŋ organization dee kɛn ɔ pɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn diɛɛr kɛ mɛn da̱a̱n. As long as nɛy tin te rɛy thorbil kɛ Nuääri, ɛnɔ, bi kɛn go̱r nɔ bi kɛn kɛ attack. So, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci thorbil cɛ cu ben ɔn ci kɛn thorbil kɛn yɔ bar, ɛnɔ cua gɛr, cu kɛn gɛr yɔ moc buɔt köl kɛn kɔn a näk ni gɛr, mi ci gɛr näk bi kɛn yɔ ŋa̱c ɛn ɣöö bi thorbil bi cuɔ̱ŋ. So, ca gɛr cu bar, gɛr kɛn li̱w cɛ kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi ku kɛn lɛ wä ɛn ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ näk kɔni kɛ ɣöö bɛr kɛn kɛ rɛy thorbil kɛ ɣöö kɛn cik riɛn tɔ̱w rɛy juaacni kä juaac kɛ juaac ti di̱t. Cu thorbil da̱a̱n ci doth jɔk cu jɔmɛni cu liŋ cu ŋoc kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛ jɛ nɛndiɛn kɛ Jɛpɛni, ɛ kä cu Jɛpɛni cu thorbil cu nɛn thorbil bee cu rɔ̱diɛn cu bar. So ni mɔ mi ci tuɔɔk, you know. Canɛ mɛ nyɔk kɛ mi ŋäc kɔn ɛ pan, yes, pan, kiɛ pan kä jɛ ci kɔn nyɔk ŋäc jɛn ɣöö ci kɛn na nyɔk kɛ mi mɛ kɛn kɛ kä Duk County. Cikɛ ram kɛl ci kɛn ɛ näk, you know, kä ci kɛn rat rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ bär, you know, kä ci kɛn ɣɔk, ci kɛn kɛ nyɔk mi naŋ kɛn kɛ kɛn Murleni. So ŋäc kɔn mi da̱a̱n lät kɛnɛ kɛn nɛy ti ti. So Jɛpɛ cikɛ nɛy ti gɔw mi cia liŋ ɛn ɣöö tëë mi ci kɛn lat lɛ kɛn naan näk kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ca thil ram bikɛ thiec kɛ ɣöö kum South Sudan, they don't care. Ci kɛn diɛɛr kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn näk Jɛpɛ na kɛ ɣöö Jɛpɛ ni ka̱n kɛ mi thiec rɛy tëkädiɛn ɛn ɣöö mi cia lat ɛ mi jiäk ba ku jiök ɛn ɣöö yɛn ba kumdun ba jɛ thiec kɛ mɛn lät ŋuɛ̈nikun ɛ. Lo̱c lät ɛ ciɛn ɣöö kɛn te kɛn kɛ kumɛ ni rɛw. Kumɛ ni ŋuɛ̈tnikiɛn tin kɔn tin te dɔɔr tin nak kɛ na kɛ kumɛ diɛn ɛn te wec. So kä kɛn tekɛ ni wec ɛ kɛl ɛmɔni. So mɛ la thiec kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi ci kumɛ diɛn la kumɛ Murleni, ɛŋu mi ci kɛn gaatkiɛn ci kɛn kɛ luäŋ kɛ mi ku kɛn kɛ control ɔ? Kä ti kumɛ tëë thi̱n. Ɛ nyɔk ɛn kumɛ duŋ South Sudan bä. Ɛŋu mi kɛn kɛn jɛ go̱r nɔ bikɛ ruac kɛn i̱ tin kɔn tin la kɛn ka kuany tin kap kɛ Greater Pibor Administrative Area. You know, ɛŋu mi kɛn kɛ ruac kɛ kɛ? So dee kɛ ruac kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. But kɛ ɣöö ci kɛn diɛɛr, they don't care. So ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ ci kɛn go̱r nɔ dee kɛn nɛy ti̱ti̱ ti la betini kä Greater Pibor Administrative Area ci kɛn kɛ dee thiec kɛ tin jiäk tin kɔn ti la̱t kɛ ɛ ŋuɛ̈tnikiɛn. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic kɔn ɛ jɛn ɣöö tuɔɔk ni ciaŋ. Run ti ŋuan näk kɛn a naŋ kɛn gaat. Bɛ thil ram mi kukɛ stop. You know, thilɛ ŋuɔ̱t ti kua yath piny kɛ kui̱ jäpɛ. Thilɛ jɛ. Lakin ɛ jiɛn kɛ lɔcdiɛn bikɛ na bi näk kɛ lɔcdiɛn bikɛ lo̱c jɔk. Yɔ mi wa ruac nak kɛ kua̱rkiɛn bi kua̱rkiɛn lar ɣöö kui̱ny nɛy mi daanɔ lɛr rɔɔdɛ. So nɛmɛ ɛŋu nyuɔth ɛmɔ? Nyuɔth jɛn ɣöö ci jäpɛ ci kɛn diɛɛr kɛ näk ɛ daanɔ näk kɛn ɛ na. Ji̱ raan mi jiɛn kä bi gat raan bi wä naŋ kɛ buɔ̱m. Ɛŋu mi guic ji̱ mi dee gat, mi dee ram gua̱n gatkä dee a lät kä ji̱ mɔn mi cɛ ji̱ jek? Ma kulɛ lät ciɛ dual ina ko such a long time, for decades. Näk kɛn Nuääri ca kɛ thiec kɛ min jiäk lät kɛnɛ. They do whatever they wanna do without being questioned, without being held responsible. Ɛ kumɛ kiɛ government duŋ South Sudan. Mi nyuuth ɛn ɣöö ci kum South Sudan cɛ diɛɛr. Another thing ɛn daanɔ banɛ ŋa̱c min dɔ̱ŋ la tɛ̱̈ɛ̱. Kumɛ South Sudan kɛn jak kɛn kumɛ Greater Pibor Administrative Area ko bi kɛn Nuäär bi kɛn ka̱mɛ guäthni tin kɔn ɛn tekɛ thi̱n mi ruac kɔn. Ɛ mi guic kɔn ɛn ɣöö cɛ nɛy ti ti la ŋuɛ̈nikiɛn ti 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 temɛ ti la na näkɛni. Of course la kɛn ja̱a̱ŋ la kɛn kɛ wi̱i̱ a mɛk bä mɛk kɛn ja̱a̱ŋ näk kɛn ja̱a̱ŋ kä naŋ kɛ nɔk ja̱a̱ni. Okay, ci Nuääri kärɔ̱diɛn. But kua kä lɛ use ɛlɔ̱ŋ ɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn nɛn yɛn ni ca kuääriɛn kiɛ general yɛn ni yaw yaw. Ca jɛ moc kɛ gua̱lan mi di̱i̱t around information ɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ. So ko use kɛn garɛ mi mɛn ni nɛy ti bä use kɛn kɛ lakin ka jek dhɔrdan ti Nuääri thi̱n ko bikɛ Nuääri wä näk. Nuääri wi̱i̱ kul guic kui̱ kɛl ɛmɛnɛ ala jäpɛ ci ɣöö kɛn däk kɛn kɔn kiɛ ci kɔn ko̱r in dee luäŋ kɔn Nuääri. La lo̱k ni ɣöö bɛ tekɛ rik ti bi tuɔɔk. Ɛ nyɔk kɛn ɣöö jäpɛ mɛ lenyɛ na kɛ biɛm mi cɛ ben bɛ na bi bi̱m bɛ na bi näk bɛ nyɔk ɛ lo̱c jɔk. La kula wä ni ŋuɛ̈ni yɔ kɔɔr yɛn bi ŋuɛ̈ni jɛ ŋuac kɔɔr jäpɛ. Amäni yɔ mi ca wä raar ɔ ca raar mi kɛn naŋ ɔ ca naŋ kɛ ɣöö thil na cut kɛ kɛ. Mi jak Nuääri kɛ ɣöö dee kɛn ca̱r a bum mi la kɛn mut a kap ni wal. I think they have to do it again kɛ ɣöö jäpɛ nɛmɛ raan kɛl kɛn ɛ liɛŋ ca kɔn kap duɔ̱ɔ̱r ca kɔn kap ko̱r. Gua̱th dee dan ɛ ca kap ko̱r kɛ jɛ. Mëë bi Doctor Riek Machar bɛ wee bɛ wä ruac kɛ Lɔw Nuäär. Mëë cikɛ cop rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi wec jäpɛ. Inɔnɔ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö jiäkɛ ni mëëdan cu na nyɔk jiäny kɛ kɛ thilɛ riɛk. Kɛ kɔr mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci na nyɔk biɛt. Ɛnɔ cikɛ nyɔk luny jɔk näk kɛn a. So mëë ci Kiir Mayardit kɛ guic lakɛ cua moc kɛ mɛc kɛ ɣöö bikɛ Nuääri kulɛ wä terrorize gua̱th in tin kɔn in tekɛ wä thi̱n. Gua̱th in tin kɔn in tekɛ thi̱n. So jakä kɛ busy kɛ tet ɛ Kiir. Jakä kɛ tool kɛ tet ɛ Kiir Mayardit. So jɔw mɛ go̱r jɛ dee la̱r yɛ ɛn wal ɛ cɛ jɔw jɛn ɣöö ca jäpɛni ca kɛ näk, kä ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ kä ca gatkiɛn ca kɛ pec. Ɛn ni banɛ mi bi kɛn lar banɛ jɛ lɛ liŋ, ci ri mɛlɛ kɛn a lɛl wun, ci kɛn a lar la thuɔ̱k. Kɔn tämɛ thɛr ram mi ca ŋa̱c jɛn ɣöö kɛ ŋa̱n naŋ kɛ mɔ ka̱n lar ɣöö kɛ Nuäär wä ɣɔ̱kiɛn pecɔ. Ka̱n lar ɣöö i̱ kɛ nɛy ti cual kɛ ti i̱ Dinka kiɛ Ja̱a̱ŋ wä ɣɔ̱kiɛn pecɔ. Thɛr ram ci rɔɔdɛ declare ni ɣöö cɛ jäpɛni cɛ kɛ ma̱a̱k rɛy dhuaariɛn. A jɛn jɔwdan ɛn go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn, ko go̱o̱r jɛn ɣöö ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn wal banɛ kɛ ŋa̱c rɛy dhuaaran. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.